bahasa Cina, bahasa aksara Batak, dohot aksara Kapanumbe. Jadi, nang holan tu nangkin on, modalna pe hupaboa hami 600 do. Jadi, unang pola marlelang-lelang Amerika i hita. Pasingkop hamu ma tu harga 1 juta. Molo boi nian, unang pola lelang hita dison, ba martudu ma manang na lima halak. Ndang barani ahu martudu angka hulahula i. Lima halak do, 1 juta sada. Modal 600. Holan 400 do. Unang apala mulak, unang apala so mulak pe. Ba ida hamu angka borumuna do nuaeng na i jolo. Tung denggan do hamu mulak angka borumuna on tu ingananna, ndang laku tiga-tigana 1 juta. Baik juga, ambil dua. Ayo, Leko. Kami tahu pada itu kami dermawan kok. Tepuk tangan tu amang ketua, Jansen Sitompul. Mauliate ma di amang ketua. Sada. Molo na lima on tu hulahulanta, molo na gelleng sepakat ma hita, unang pola hulahulanta, hita ma annon i. Baen do da. Opat nai, asa hatop. Opat nai. 1 juta do, holan paulakhon modal do, 600. Dipagoak ma 1 juta. Opat nai. Sada dope. Ate ketua panitia, ise dope? Goraononhon, ise goraononhon? Toe ma ate. Opat nai. Toe ma, Simarmata ma sada ate. Boi ma sada Simarmata na gelleng i on. Ai angka kitab bermacam-macam coraknya, bermacam-macam isinya. Saonnari, sungkun-sungkun di hami boru ma. Saonnari, sada nai. Oda. Ho ma inang, panggoraon ma inang, tu ise ulaonmu? Gora ma. Goari ma hamu. Bertanggung jawab ma inang kan? Bertanggung jawab. Goraon ma inang. Ise pe toho? Tu hamu. Amanta yang luar biasa, songon on ma marlelang, uji iba. Ise hamu? Amang Herbert Sitompul boru Sitapela. Hamu? Kalau nggak kenal orang, tunjuk diri sendiri. Jangan coba-coba tunjuk orang. Atau tunjuk siapa yang, oke. Sada dope nang di mana deh? Ketua panitia sada. Sayang juga. Sayang juga. Itu Belum masuk, aduh, pondok kasih kubur. Jangan lupa mengusulkan ini, calon DPD ya. Iya. Tepuk tangan buat Pak Jenderal. Sada, dua.